Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui mei theilana paloupui tuang e. Mark kabamv 7, karian 31 khou rui 37. Mi tangv Jisu rui Tyre ram khou rui tat guang dat lana Sidon taruanna Galili zeilat khatni Decapolis ram khou guang the. Khoutei kaniw rui nuhkuan ndihmei khatni kalat luammei ganv khat pu ta kakhou nduangh guang the. Kumna kaniw rui karuc khou kabaanc kabauhlou khang huay the. Kamei rui kata meic kangdai khou rui karana ta nduangh lang pana kamei rui kanuhkuan kanei khou kabaanc zung gitlou the khatni katei nsukna kabalei khou kahilou the. Kumna tingkauh thangc zauc thau lana kamei thiu sang zayna kakhou sa the, Ephphatha, mi kaba thu, Laanc pat tho, twna e. Mi ding khou tei kanuhkuan kaneimei tei laanc pat the, kabalei tini ri pat the. Kumna kamei latsan twn the. Khoutei Jisu rui meic ganv khatna khou sini salou mak khang kaniw khou kakhymlou the. Tiki kamei rui kaniw khou kakhymlou ranv ti hei, kaniw rui dincdauh ranv hei hei the. Khoutei kaniw rui charynna latsa dat khang thay makna hala lana sa e, Kamei rui ramh kaguay nthuihna talou the. Nuhkuan ndihmei ta nganvna tiswlou the, khatni latsa thay makmei ta tisalou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei sai kaina guay thiu, asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngiau bammei tuang feast hei Our Lady of Lourdes twna sa e. Aniu pui Mary, Nthanmeipui Mary ruina kum 1858 khou Nthanmei Alaupui kazanc Mary Bernadette Soubirous twmei pui khou Lourdes na kawmei bam khou diba biak thumei France nam khou Massabielle twna samei bam khou aniu pui Mary ruina kaindauh liang 18loumei ta khatni kaindauh rey liangmei tuang tingmik ta aniu ruina ningtowpui tuang e. Aniu pui Mary ruina mei lauziu siammei, hamei thei thingriam duizu ta bammei Alaupui louna khou kaindauhloumei tuang message hei thiu aniu khang nthan kanmei tuang Mary ruina, kamei ruina salou e, I am the Immaculate Conception twna salou e. Heikumna kamei rui ni Ravguangc tuang ramzian khou khatni Kanac Mpouh ta nzian bam kandiu khang aniu maansei kaguayna khou tithayloupui tuang e. Kumna thowkumhmei ruina mi tuang aniu pui Mary tuang message tei hei laalouna khatni kaipouc Ravguangc ta nzian bammei kaguay khang thu suaihiam mpeyna nai bam tuang the. Heikumna Our Lady of Lourdes tuang grotto khou aniu pui Mary kaindauhloumei bam khou grotto kasiamhlou e. Hei kiu thu Mary maeng dalouna akhatni Nthanmei Bernadette tuang maeng ni louzut twmei bam khou hei charyn charynmei tuang miracle hei nai bam tuang the. Taw taw ni miracle hei mpeyna nai bam the. Kumna miracle hei science rui explain sw ngam makmei tuang miracle hei riak chanei hian the. Heikumna taw taw ni swnu nownianmei kaguay ruina akhatni maansei pey peyna ruina mei tuang feast khou hei pilgrimage ta bam tuang the. Kumna asei hei aniu guay tuang phuamling khou ni World Day of the Sick na aniu guay ruina ngiau bam tuang e. Mei World Day of the Sick khou hei aniu guay tabui tuang message laa nina cho? Asei ruina 13 tangmei World Day of the Sick hei tang the. Aniu guay tuang kandih khou hei science rui hamei thei medical rui kummei ta technology ruina heina gayna pat bam khwan sini aniu khang hei pum gay zei gaymei hei khatni Ravguangc kum hamei thei thei swmei hei Ravguangc kumna bammei tw bam sini theihmei ni nai, nawmei ni nai, kummei zaeng ruina aniu guay ruina swnu nownian bammei kaguay tei hei ningtowlouna rav kalumlou khang nai e. Khatni Ravguangc tuang miracle khatni aniu pui Mary ruina huayney khaloumei tei kaniw ni pum gay zei gaymei khatni diu gay mang gaymei heina ramh makmei Ravguangc rui chwnmei khou kaniw guay ruina ryanra bam khwan sini healing tei phang kandiu khang aniu ruina huayneylou khang the. Thowkumhmei swnu nownian bammei guay ta Ringhpouc Ravguangc rui kahylouna tigaylou diu. Asei tuang gaychamv khou ni Poubauhmei Jisu Khrista ruina Gentilemei tuang ram khou guang lana, Gentilemei rui tigayloumei tuang thiak kumna kamei rui talou kan e. Lan pat tho twna salou kan e. Ephphatha, kanu dimei, latsa thay makmei, latsa kalat luammei tei hei Jisu Khrista rui na katei suk pat lana, khatni kanu kuan kanei khou kahilou lana, kanu kuan laalou kan the, khatni kabalei luam bammei tei hei, kariang gay makmei tei hei kamei rui na tigaylou kan the, kumna latsa pat the. Kanu kuan ni chu dat the. Kumna meic nunc tei latsalou khang thay makna charynna kamei rui ramh guay taanc thuina taanc suilou ding the twna meic guayna rui sa daw kan e. Guay, sei miracle healing phangmeipu tei charynnamei tuang Ravguangc suaihiam laa tow kan the, neihla kan the. Aniu ni bumaengh zat thu hei nu di bam khou ni nuh e, khatni balei luam bam khou ni nuh e. Ravguangc ta thuan thay mak bam khou ni nuh e, khatni Ravguangc lat nking pat thay mak bam khou ni nuh e. Kaipouc Jisu Khrista rui na aniu ta hei kau e, khatni aniu ta hei kamei rui nzianna lan pat tho, Ephphatha twna kau bam e. Kumna aniu guay tuang taanv khou, aniu guay tuang latsa lusuan khou, Ravguangc tuang gaychamv khatni nthan kanmei healing naimei tuang lat rui na aniu khou hei tikuak tigaylou diu, khatni charynmei tuang miracle phungc guanglou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Swnu nunc bammei kaguay ta Ringhpouc Ravguangc rui kahilouna tigaylou diu, khatni aniu pui Mary rui na, khatni Nthanmei Bernadette Soubirous rui ni aniu khang huayney khalou pu diu tho.